Tuhan selalu membantu kita, tetapi tidak muncul kepada kita. Jadi, kita tidak harus hanya fokus pada dunia yang kelihatan, tetapi berusaha untuk hidup akrab dengan Tuhan di dunia yang tidak kelihatan. Mari kita lihat buku Keluaran bab 17. Perjalanan 40 tahun umat Israel di padang gurun ialah pengajaran bagi kita. Ia sebagai ramalan untuk mengajar kita tentang bagaimana kita harus hidup semasa berjalan di padang gurun iman. Mari kita lihat buku Keluaran bab 17 ayat 9. Mari kita baca dari ayat 8. Lalu datanglah orang Amalek dan berperang melawan orang Israel di Rafidim. Musa berkata kepada Yosua, "Pilihlah orang-orang bagi kita. Lalu keluarlah berperang melawan orang Amalek. Besok aku akan berdiri di puncak bukit itu dengan memegang tongkat Tuhan di tanganku." Lalu Yosua melakukan seperti yang dikatakan Musa kepadanya dan berperang melawan orang Amalek. Tetapi Musa, Harun dan Hur telah naik ke puncak bukit. Dan terjadilah, apabila Musa mengangkat tangannya, lebih kuatlah Israel. Tetapi apabila ia menurunkan tangannya, lebih kuatlah Amalek. Ini ialah peperangan Yosua melawan orang Amalek di Rafidim. Di sini, Yosua berperang di barisan depan. Musa mendukung dia dari belakang, dan Tuhan memberikan kuasa seperti itu kepada Musa. Kita harus memikirkan hubungan ini. Tidak kira betapa berpengalaman dan bijaknya Yosua, segala-galanya menjadi tidak bermakna apabila Musa menurunkan tangannya. Sebenarnya, bukan tindakan Musa mengangkat atau menurunkan tangan yang penting, tetapi kuasa Tuhan yang tidak kelihatan yang menentukan hasil peperangan berdasarkan sama ada tangan Musa diangkat atau diturunkan. Mari kita lihat buku Keluaran bab 14 ayat 10. Ketika Firaun telah dekat, orang Israel menoleh, maka tampaklah orang Mesir bergerak menyusul mereka. Lalu sangat ketakutanlah orang Israel, dan mereka berseru-seru kepada Tuhan. Dan mereka berkata kepada Musa, "Apakah karena tidak ada kuburan di Mesir, maka engkau membawa kami untuk mati di padang gurun ini? Apakah yang kau perbuat ini terhadap kami dengan membawa kami keluar dari Mesir? Bukankah ini telah kami katakan kepadamu di Mesir? Janganlah mengganggu kami, dan biarlah kami bekerja pada orang Mesir. Sebab lebih baik bagi kami untuk bekerja pada orang Mesir, daripada mati di padang gurun ini." Tetapi berkatalah Musa kepada bangsa itu, "Janganlah takut, berdirilah tetap dan lihatlah keselamatan dari Tuhan, yang akan diberikannya hari ini kepadamu. Sebab orang Mesir yang kamu lihat hari ini, tidak akan kamu lihat lagi untuk selama-lamanya. Tuhan akan berperang untuk kamu, dan kamu akan diam saja." Berfirmanlah Tuhan kepada Musa, "Mengapakah engkau berseru-seru demikian kepadaku? Katakanlah kepada orang Israel, supaya mereka berangkat. Dan engkau, angkatlah tongkatmu dan ulurkanlah tanganmu ke atas laut dan belahlah airnya, sehingga orang Israel akan berjalan dari tengah-tengah laut di tempat kering." Di dunia yang kelihatan, Musa menghulurkan tongkatnya di atas laut. Namun, di dunia yang tidak kelihatan, Tuhan membelah air laut sebaik sahaja Musa menghulurkan tongkatnya. Juga, marilah kita fikirkan kisah Daud. Apabila Daud yang muda mengalahkan Goliat, jika Tuhan tidak menyertai dia, adakah Daud muda akan dapat mengalahkan Goliat yang para jeneral pun takuti? Adakah terdapat mana-mana hukum yang menentukan batu harus tepat pada dahi? Ia mempunyai kebarangkalian 1 dalam 1.000.000. Ia adalah mustahil. Namun, kerana Tuhan bersama dengan dia, bagaimanakah batu itu boleh terlepas? Oleh itu, semasa kita menjalani jalan iman dalam Injil, kita tidak harus hanya berusaha untuk cemerlang secara luaran agar dilihat oleh orang lain di dunia yang kelihatan, tetapi juga ingat bahawa Tuhan selalu menjaga kita, berjalan bersama dengan kita di dunia yang tidak kelihatan, dan bergembira setiap kali kita tekun berjalan di jalan Injil yang benar. Mari kita ingat tamatkan perlumbaan kita di padang gurun iman, agar kita dapat memasuki Kanaan rohani, yaitu kerajaan syurga, tanpa kekurangan apa-apa pun.